Gooden Morjen to junt aula. Ekj heet junt hia aula hoatlich welkom to disen Gottesdeenst. Un wie sent en onse Rieej von Bootschoften nu aunjekomen met woo Jesus von Soton vesocht wort. Wie weeten daut daut väaje beid wieren, daut haundelt sikj daut von daut hee jetauft wort, von Johanes. Un soo nu es hia een interessauntet Thema von Jesus woat vesocht. Waut wie ons aul em Verut wellen een kjlien bät met en de Jedanken nensaten es, waut Jesus krakjt soo vesocht es wie. Un wie weeten daut, daut hee must en aule Wäaj han ons jlikj woaren. Hee neem een fleeschlichen Kjarpa aun, hee wort krakjt soo jebuaren aus een Kjint. Hee must opp aule Wäaj krakjt soo vesocht woaren aus wie, aus hia wia oba doch een Unjascheet. Daut onen to sindjen. Un daut es een sea wichtja Punkt, waut wie wellen vondoag hia rutnämen met dit. Soo, ons Tekst vondoag fa dit Thema es von Matäus 4, Varsch 1 bat 11. Markus 1, 12 un 13 rät doa uk von, Lukas 4, Varsch 1 bat 13 rät doavon, un Johanes, dee rät doa aul nich von. Un waut es de Unjascheet hia tweschen dee, Johanes un de aundre Evangelium? Johanes sien Evangelium es lang lota jeschräwen un dee wieren de Toohorcha, to dee waut, de Läsa, to dee waut Johanes schriewen deed, dee wieren aul met dit aula bekaunt. Oba daut es wuarom wie daut seenen em Evangelium Johanes, dee jeit daut om jewesse Punkten, de Gleubende von freschen aun jewesse Dinja aun denkjen to hoolen, waut see wudden veleicht entwäda vejäten han, ooda jlikjjeltich jeworden sennen, ooda noch nich venomen han von de ieeschte Evangelium. Un doa jeit Johanes om daut een bät kloa to stalen. Un daut es wuarom wie daut seenen, waut dee aul wisten un aul emma kloa hauden, daut wia uk needich, daut de näakjste Evangelist daut selwje wada Buastapp fa Buastapp beschriewen deed. Un soo, Matäus woat ons vondoag aunleiden, oba wie seenen daut, daut Markus un Lukas, dee stemmen met dit selwje, dise Bejäwenheit stemmen dee met aun. Soo, well wie ons dän Tekst mol läsen un dan woa wie wieda gonen seenen, waut wie doavon lieren kjennen. Matäus 4, Varsch 1. Un dan wort Jesus vom Jeist en de Wiltnis nenjebrocht, om doa vom beesen Fient vesocht to woaren. Un aus hee 40 Doag, Dach un Nacht jefaust haud, hungad am. Dan kjeem de Vesieekja un säd to am: Wan du Gott sien Sän best, dan jebeed dise Steena, daut dee Broot woaren. Jesus oba auntwuat, daut steit jeschräwen: De Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, dee Gott jerät haft. Dan neem de beese Fient am en de heilje Staut nenn un stald am opp de Tempelspetz un säd to am: Wan du Gott sien Sän best, dan sprinj rauf, wiels daut steit jeschräwen: Hee woat siene Enjel Befäl äwa die jäwen un dee woaren die opp de Henj droagen, daut du die nich aun de Feet aun eenen Steen steeten woascht. Jesus oba, Jesus säd to am: Daut steit jeschräwen: Du saust Gott, dienen Herrn, nich vesieekjen. Dan neem de Soton am wada met sikj opp eenen huagen Boajch nopp un wees am aule Kjennichrikjs un äare Pracht opp de Ieed un säd to am: Daut woa ekj die aula jäwen, wan du die ver mie bieejen un mie aunbäden woascht. Dan säd Jesus to am: Wajch met die, Soton. Wiels daut steit jeschräwen: Du saust Gott, dienen Herrn, aunbäden un eensich am deenen. Dan veleet de beese Fient am un de Enjel kjeemen un deenden am. Daut es soo wiet ons Tekst vondoag. Well wie ons oppnämen un Jebäd aunfangen. Himmlischa Voda, wie komen ver die. Un wie stonen doa, daut wie een sea kjlienet Vestaunt haben. Wie kjennen mau een sea kjlien Enjstje hia nenjrabblen, om daut groote Dinkj, waut doa passieet es. Un himmlischa Voda, wie kjennen ons daut nich äwatalen, woo hoat dise Vesieekjunk es, daut waut du selfst derchjemoakt hast, waut du selfst Jäajenstaunt jejäft hast. Un himmlischa Voda, kjeena von ons wudd soone Vesieekjungen han kunt bestonen bliewen. Un doafäa dank wie die, daut du ons emma bewoaren deist un du latst ons nich hoada vesocht woaren, aus waut wie fa eppes vedroagen kjennen. Oba Herr, du vedroagst de hoatste Vesieekjunk. Du vedruachst daut, daut die soo hoat vesocht worden, daut kjeena nich mol ne Iedee haft, woo jeit daut äwahaupt. Oba himlischa Voda, du weetst daut, daut du best aulmajchtich, du auleen kaust daut doonen, un daut es wuarom wie ons opp die vetruen. Un muchst du ons begleiten en dise Morjenstund, muchst du mie Wieed jäwen to räden. Herr, ekj weet daut mien kjlienet Vestaunt kaun mol soon sea kjlien Enjstje bejriepen, doawäajen sie ekj aufhenjich von die, daut du daut aunleiden deist, daut du daut best, wäa daut de Leida es, un de Leida es, toom ons leiden un toom ons wiesen, wua du ons han west. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Soo, wie weeten daut, daut dise Vesieekjunk, dee, dise Vesieekjunk, dee passieet fuaz nodäm daut Jesus jetauft wort. Dee wia fuaz, hee wort jetauft, de Himmel deed sikj op, de Jeist kjeem rauf opp am, eene Stemm, dee säd: "Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie." Hee kjrieech de Aunerkjanunk. Jo, hee es een Gottes Wieed, hee kjrieech de Aunerkjanunk, daut hee de Kjennich äwa aule Kjennichs es. Oba dan see wie fuaz doa hinjaraun, dan woat am vom Jeist en de Wiest jefieet. Un väle, dee froagen sikj, like, wuarom, daut wia jo aul kloa, daut de Sän Gottes wia. Wuarom must hee vesocht woaren? Oba dit Wuat, waut hia jebrukt woat, daut hee wort vesocht, daut es een aundret Wuat, aus wan wie von onse ieejne Lost vesocht woaren. Daut Wuat, waut hia jebrukt woat von vesocht woaren, daut es nu woat hee opp de Proow jestalt, ooda nu woat hee jetest. Daut Wuat, ekj hab daut griechische Wuat vejäten, waut dee doa brucken, oba wan wie noch mol wellen waut utproowen, daut daut bewäsen woat, dan woat daut Wuat doa jebrukt. Daut es een scientific Wuat. Daut woat jetest, daut woat jeprooft, daut woat jeprooft, daut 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 es. Un daut es krakjt waut de Soton deit. Wan wie hia kjikjen dan, wan hee sajcht, woo kjemt de Soton doa aun? Wan du Gott sien Sän best. Aulsoo, Gott haud daut aul jesajcht: "Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie." Oba de Soton, dee well daut noch jieren opp de Proow stalen. Un Gott stalt daut opp. Dee kaun opp de Proow jestalt woaren. Wuarom? Wäajens wan de Test ieescht jemoakt es, dan es noch een kloara Bewies, daut stemt werkjlich. Daut haft nich mau bloos Gott jesajcht, oba wan de Test ieescht jemoakt es, dan wiest de Test daut selwje, waut de Stemm aul ea jesajcht haud. Dit es mien leewa Sän, un de Test, dee wiest daut uk daut soo. Un daut es wuarom wie seenen, woo dise Proow, woo dis Test jemoakt woat. Wäajens hee woat vom Jeist en de Wiest jefieet. Un dit es eefach, de Soton haud kjeene Macht, Jesus en de Wiest nenn to fieren, daut Jesus en Soton siene Macht wia. No. De Jeist, woon Jeist? Gott sien Jeist, dee fieet am en de Wiest nenn. Toom daut wiesen, dit es mien Sän. Un wan wie mol kjikjen dan aun daut ieeschte Poat von dise Vesieekjunk, daut es reed moaken fa disen Test. Un daut see wie, wie sent doa 40 Doag, Dach un Nacht, fausten un bäden. Dit es een reed moaken. Wan wie mol kjikjen dan, wie sent werkjlich mau mol soo jeloten, äwa woo Gott aules en de Kontroll haft, wie moaken ons to nuscht foaken reed. Gott haft, woat daut aula. Un daut es uk soo. Gott deit daut uk aula. Oba mau mol, wan wie mol kjikjen dan, wan wie irjentwaut opphan, wan wie wellen waut doonen, wie gonen waut Hoadet entjäajen. Moakj wie daut, waut daut hia sajcht? Hee sajcht, un aus hee 40 Doag, Dach un Nacht jefaust haud, Dach un Nacht jefaust. Es ons daut onbekaunt von fausten un bäden? Wan wie waut Wichtjet ver ons han, waut doa werkjlich talt to de Kjoakj, waut doa werkjlich talt to Gott sien Rikj, wie han waut Wichtjet ver ons. Es ons dit Poat uk wichtich, daut wie fausten un bäden doonen? Un hia mott ekj mie daut ieeschte met auntalen. Dit es een Dinkj, waut en de Prost nokjemt. Dit es een Dinkj, wua wie foaken soo jlikjjeltich äwa sent. Waut aun dän latsten Dach, waut aun dän latsten Moment, Hab wie noch emma nich jebäden, jefaust äwa väle Dinja. Ekj well nich sajen, daut wie bäden dan hastich en 5 Minuten aunhoolen to bäden, dan hab wie uk aul wada daut Poat jedonen. Oba ekj horch mol, waut et hia sajcht. Aus hee 40 Doag, Dach un Nacht jefaust haud. Like, waut iernst es daut? Ekj well junt daut aundoonen, daut jie mie sellen 40 Doag, Dach un Nacht fausten, wiels kjeena von ons wudd daut stonen. Kjeena es soo aus Jesus, daut hee daut äwahaupt wudd stonen. Oba waut ekj well haben, wie wellen ons hia eene Lia metnämen von dit. Wan wie waut opphaben un wie haben waut schwieet fa ons, un wie weeten nich, woo wie daut wellen, un wie wellen Gott sien Säajen doaropp haben, es daut wieet, weenichstens mol auntohoolen, es daut wieet, fausten un bäden. Eefach fausten un bäden. Daut eefach, daut kloa doadoonen, wie moaken ons reed. Aus dee Tiet dan nich äwa es, aus dee Tiet dan äwa es, dan sajcht daut, dan kjeem de Vesieekja no am. Wiels aus hee 40 Doag jefaust haud un Hunga am, dan sajcht daut, dan kjeem de Vesieekja un säd to am: "Wan du Gott sien Sän best." Un hia kjenn wie daut hieren, waut de Vesieekja emma deit. Hee prooft daut emma met soo auf. Es daut werkjlich soo? Kjikj mol, de Vesieekja fangt met dit aun, em Goaden Eden. Saul Gott werkjlich jesajcht haben? Es dit werkjlich soo? Waut es daut gaunz ieeschte Dinkj, waut de Vesieekja prooft to doonen? En Twiewel doamank to brinjen. De Stemm haud aul jesajcht: "Dit es mien leewa Sän, met dän ekj sea tofräd sie." De Vesieekja mott onbedinjt haben, doa en Twiewel met to brinjen. Saul Gott werkjlich jesajcht haben? Es daut werkjlich jelich, waut Gott jesajcht haft? Es daut werkjlich jelich? Jo, bloos noch eene Froag hia bie, wie wieda gonen. Wan Gott sajcht, wan Paulus sajcht, un dit sajcht hee met Gott siene Wieed, hee woat uk secha, hee woat doano seenen, daut jie doa secha hankomen woaren. Ooda hee woat junt bat aum Enj staunthauft hoolen. Jleew jie nich, de Twiewla vondoag dän Dach kjemt emma wada met deselwje Wieed aun un sajcht: "Saul Gott werkjlich, jleew jie, woat Gott junt werkjlich staunthauft hoolen?" Jleew jie daut werkjlich? Deselwje Vesieekjunk. Jo, dit es aules, waut de Soton weet. Bloos daut aum Twiewel stalen, waut Gott aul jesajcht haft, waut hee woat doonen. Bloos daut aum Twiewel stalen. Un daut es wuarom wie dän emma wada kjennen met Gott sien Wuat aufwiesen, soo aus Jesus daut hia deed. Un wie wellen hia seenen, aus wie kjennen hia soo eene rikje Lia von dit nämen. Wan de Soton aunkjemt, saul Gott werkjlich jesajcht haben? Meent daut doa werkjlich soo, aus daut doa sajcht? Of course daut deit. Waut Gott sien Wuat sajcht, dan meent daut soo. Un soo hee sajcht, dan kjeem de Vesieekja un säd am: "Wan du Gott sien Sän best," daut es opp de Proow jestalt. Meenst du werkjlich, daut du Gott sien Sän best? Un lot mie hia een kjlien bät aunhoolen. Gott, du best Gott sien Sän, kjikj mol, woo du hia hungren deist. Dit es aules, waut Gott die, dit es aules, waut Gott om die rom jeft. Dee wudd die soo hungren loten, dee well nich mol haben, daut du saust äten. No, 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 wan du werkjlich Gott sien Sän best, dan jebied dise Steena, daut dee Broot woaren. Soo dan, oh, oba daut es je nervös needich. Hia es noch eene Froag. Jesus sajcht, wie sent aum Wajch no Jerusalem un de Menschen seenen, waut de Sind äare Henj äwajäft woaren. Un Petrus foat Jesus to Doak un sajcht: "Ah, no, soont woat die kjeenmol nich passieren." Un dan sajcht Jesus: "Go hinja mie, Soton. Du kjikjst nich soo, aus Gott kjikjen deit. Du kjikjst soo, aus Menschen kjikjen doonen." Es daut needich, daut du soo lieden motst? Oh, oba wan du Gott sien Sän wieescht, wan Gott werkjlich waut von die well, werkjlich, wan du werkjlich dän sien Sän wieescht, wuarom wurscht du hia dan soo suffren? Un daut es, waut wie weeten, hee kjeem en onse Städ to lieden. Wiels nu kjikj mol, waut de Soton emma wada, dee well daut, waut hee aul nich weet, waut doa woat opp een Dach de Jewenna-Flagg opphäwen. Daut well de Soton met Feet un Henj seenen nich bat doa loten komen. Seenen. Un hia soo, Jesus haud de Macht, von Steena Broot to moaken, woo emma hee wull. Oba kjenn wie seenen, hee deed siene Macht nich missbruken. Hee deed siene Macht unja Kontroll haben. Hee haud siene Macht unja Kontroll. Un soo, hia seenen wie daut, daut Jesus wia nich aufhenjich, daut de Soton am sull komen eene Idee jäwen, daut hee mol to äten haud. Doa wudd Jesus sikj aul selfst met weeten. Jesus, dee wist sikj selfst doamet, woo lang hee wull Gott deenen met Bäden un Fausten. Daut es een Dinkj, waut de Soton onbedinjt nich well haben. Un soo, dan sajcht Jesus es dit. Jesus auntwuat am. Jesus auntwuat am: Daut steit jeschräwen, de Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, dee Gott jerät haft. Dit es waut doa werkjlich Läwen jeft. De Wieed, waut Gott jerät haft. Jesus wia nich aufhenjich von fisischet Broot. Wiels hee säd lota noch to siene Jinja: Ekj ha Äten, om daut jie nich omweeten. Hee wia doa bie dän Borm, doa bie de Fru. Un Jesus siene Jinja wieren en de Staut nenjegonen, hauden Äten jekoft. Un dan, aus see kjeemen, un dan wull Jesus nich äten. Dan sajcht hee: Ekj ha Äten von daut, waut jie nich omweeten. Un de Jinja froagen sikj: Oba wäa haft dän dan to äten jebrocht? Wäa haft dän dan to äten jebrocht? See, daut es waut Jesus meent. Jie weeten goanich om daut Äten, waut ekj werkjlich äten doo. Daut es soo väl hecha aus dit vejänkje tietelje Broot. Daut hee to äten haud von Gott sien Wuat. Oba de Vesieekja lat nich no. Hee sajcht dan: Dan neem de beese Fient am en de heilje Staut nenn un stald am opp de Tempelspetz. Un säd to am: Wan du Gott sien Sän best, dan sprinj rauf, wiels daut steit jeschräwen: Hee woat siene Enjel Befäl jäwen äwa die, un dee woaren die opp de Henj droagen, daut du die nich de Feet aun eenen Steen steeten woascht. Aulsoo, hia kjemt de Vesieekja opp eenen aundren Wajch aun. Okay, wan du Gott sien Sän best, dan wies daut mol. Ekj meen, äwarasch de gaunze Staut mol. Kjikj mol, Jesus, wan du wurscht doa soo, du huach opp de Tempelspetz sennen, un du wurscht die doa eent drauf schmieten, un die wudd nuscht woaren, soo aus du doa unjen wurscht oppkomen. Wow, de gaunze Staut wudd oppjeräacht sennen, un dan wudden dee daut sajen: Wow, du best waut Grootet. See, daut wia dän Soton siene Idee, woo hee wull Jesus halpen, daut Jesus sull famous woaren, daut Jesus sull eenen grooten Nomen doa fa de Menschen haben. Wiels Gott es nich aufhenjich von dän Soton, daut hee halpt Publicidad doonen, okay? Lot ons daut soo kloa moaken. Gott wia nich aufhenjich aun daut Jesus sull en dän local newspaper aulewäajen nenkomen, ooda waut emma dan to dee Tiet wudd jewast sennen. Gott wia nich aufhenjich, daut Menschen dän sullen famous moaken. Daut wia hee aul selfst. Hee wudd daut selfst wiesen, wäa hee wia. Hee es nich von dän Mensch äa Fleesch es am aufhenjich. Un daut es waut de Soton am hia prooft met soo to schekj to halpen. Okay, dan, wan du werkjlich Gott sien Sän best, dan wies daut mol. Denkjst, daut steit je doch jeschräwen, woo de Enjel die woaren beschutzen. Un waut sajcht Jesus? Un Jesus säd: Daut steit jeschräwen, du saust Gott, dienen Herrn, nich vesieekjen. Jesus haft eene Schreftstäd hinja Schreftstäd, bloos fuaz doa reed. Daut kjemt nich mol doaropp aun, daut Jesus noch wudd aun denkjen: Soo leicht? Oh. No, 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 daut es, no, daut kjemt nich mol doaropp aun. Waut well ekj hia met sajen? Wie Menschen, un de Froag, waut ekj hia vondoag lota noch well stalen, woo es Jesus krakjt soo vesocht aus wie? Un äwa waut fa een Wajch es hee gaunz aundasch vesocht? Ooda wia siene Vesieekjunk gaunz aundasch aus onse? Dee well wie ons beauntwuaden. Oba waut ekj well sajen es dit. Jesus durf nich ieescht noch twiewlen, saul ekj ooda saul ekj nich? Dee haud fuaz de Auntwuat reed. Wäajens dise Auntwuat, waut Jesus dän Soton jiedatsmol jeef, doa wia nich mol een Twiewla doatweschen, daut Jesus noch wudd äwahaupt een Finja breet no dän Soton jehorcht haben. Dee deed dän fuaz met Schreftstäd trigj. Fuaz met Schreftstäden trigj doajäajen. Un wan daut hia sajcht, un dan neem de Soton am met sikj opp eenen huagen Boajch nopp, wies am aule Kjennichrikjs un aule Pracht un aul daut Glänzende, waut hia opp dise Welt es. Un dan säd hee am: Dit woa ekj die aula jäwen, wan du die ver mie bieejen un aunbäden woascht. Dan säd Jesus, un dise Wieed, woo daut hia emma jeschräwen es, dan sajcht Jesus, daut es aus fuaz, nich noch eene Tiet sitten un jrebblen, no, fuaz, dee Auntwuat wia fuaz. Dan sajcht Jesus to am: Wajch met die, Soton. Wiels daut steit jeschräwen, du saust Gott, dienen Harn, aunbäden un eensich am deenen. Dan veleet de beese Fient am. Un de Enjel kjeemen un deenden am. Un Lukas sajcht daut soo, dan veleet de Fient am bie eene aundre Jeläajenheit. Soo, de Vesieekja wia nich, de Vesieekjungen wieren bie Jesus nich derch. Oba waut ekj hia well sajen es dit. Jesus durf nich jrebblen, well, ooda well ekj nich. Nu, hee haud daut fuaz kloa. No, dee kjeem nich mol doaropp aun, daut de Vesieekjunk am noch irjentwoo Jedanken enjeef, saul ekj ooda saul ekj nich. Wiels wie Menschen, wan wie ons mol selfst beseenen doonen, wan wie eene Vesieekjunk derchgonen, wie haben doa noch mol eene Tiet lang met to kjamfen. Saul ekj ooda saul ekj nich? Es ons daut bekaunt? Daut es een Biespel. Opp dän Tweeden Weltkjrich. Dan haud Winston Churchill, dee haud eenen von siene Partner, waut hee aul met beduaren deed, aus dee tru wia to daut Launt. Wan doa Kjrich es tweschen een Launt un daut aundre, een sea, sea wichtjet Dinkj, un waut kunn met de Doodesstrof bestroft woaren, daut es ontru woaren to daut Launt, fa daut Launt, waut du sajchst, waut du steist. Wan du die opp eemol, du dien Launt ontru woascht un du fangst aun diene Fiend aun to halpen. Daut es eene Strof, waut en väle Lenda met eene Doodesstrof saul bestroft woaren. Soo oajch es daut. Daut haundelt sikj om dän Kjrich to jewennen un nich to jewennen. Soo, Winston Churchill fruach disen eenen, waut see met beduaren doonen: Wurscht du ontru woaren to Enjlaunt fa 2 Millionen Dolla? Un dan haud dee jesajcht: Well, ekj wudd doa mau een bät äwa denkjen. Un dan haud de Winston Churchill jesajcht: Wurscht du Enjlaunt ontru woaren fa 24 Cent? Dan sajcht hee: Oba wohäa? Waut jleefst du, waut fa een Mensch sie ekj? Dan sajcht Winston Churchill: Na, waut fa een Mensch du best, daut weet wie aul. Wie haundlen nu noch bloos äwa dän Pries. Kjenn jie seenen? Wan et om 2 Millionen Dolla jinkj, dan must hee jrebblen. Ah, doa wudd ekj mau äwa jrebblen. Kjikj mol. Dit es krakjt jrod, waut doa mau mol passieet. De Vesieekja kjemt aun ons naun aus schwake Menschen, un dan mott wie ieescht mol met äwa jrebblen, well ekj ooda well ekj nich. Met daut bewies wie daut aul, daut wie aul biejäwen fa de Vesieekjunk. Bie Jesus kjeem daut kjeenmol doaropp aun, daut hee doa must äwa jrebblen. Bie Jesus, dee haud daut fuaz kloa. Doa wia kjeene Somm, waut am kunn jeboden woaren. De gaunze Welt met aul äare Rikjtieema, daut wia nuscht nich mol ieescht mol to äwa jrebblen. Je jrata daut Aunjebott wia von dän Soton, je dolla säd Jesus bloos eefach: Wajch met die, Soton. Wajch met die. Daut kjeem nich mol doaropp aun. Un soo, wie weeten daut, daut Jesus, dee haud, doa wia kjeene Macht, waut dän kunn vesieekjen. Hee wort jetest, oba hee wort nich vesocht. Wäajens daut, dän Test, waut hee derchjinkj, kjeem kjeenmol bat doa, daut daut krakjt eene Vesieekjarie fa am wia. Ekj hop, ekj saj daut met de rajchte Wieed, daut wie daut vestonen kjennen. Oba Jesus haud daut fuaz kloa, emma fuaz met de Schreft. Un dee jeef de Auntwuat, daut kjeem nich mol doaropp aun, daut daut äwahaupt doaropp aunkjeem. Daut hee wudd veleicht opp eemol noch een kjlien bät länen. No de Vesieekjunk han opp doo. Un soo, wie weeten, ekj hab Markus de Schreft, bloos dise Markus 1, Varsch 12 un 13 Schreft doavon. Dee haft daut sea briefly doa soo beschräwen. Un Lukas beschrift dise selwje Jeschicht, waut wie ons hia han en Matäus äwa jeläst, bloos dee haft ieescht de twee Dinja ieescht, de von opp de Tempelspetz rauf loten un von aule Rikja opp dise Welt. Daut haft jrod een ver daut aundre. Daut, oba irjent daut, daut selwje. Waut wie seenen dan hia noch von dän Soton, dee deit met faulsche Dinja. Wäajens de Soton es een Läajna von Aunfank aun. Un soo hee sajcht, dise Rikjtieema, un Lukas sajcht daut, dee sent mie äwajäft un ekj jäw dee wäm ekj well. No. Aules es Jesus sient. De Soton, de Vesieekja kjemt un beet Jesus waut aun, waut aul Jesus sient es. Waut Jesus aul unja de Feet jelajcht es. That's ridiculous. I mean, de Soton jleeft doano, daut hee eejent noch waut. No, hee eejent nich. Hee eejent nuscht. Hee es een Läajna, wan hee sajcht, dit es mient un ekj jäw wäm ekj daut well. No. Daut es Gott sient un Gott jeft wäm Gott daut well. Oba hia kjenn wie daut seenen, de Soton met siene Vesieekjunk, daut es emma met Läajes. Daut es waut hee, dee kjemt Jesus väaläajen. Ieeschtens, hee kjemt Jesus opp de Schulla kloppen, oh, oba daut es je nervous needich, daut du hia soo sufferen woascht. Dee kjemt met bejaumren. Dee kjemt dus, wan Jesus daut nu aun noch wäm fält, wan Jesus, dus wan, daut dee well daut moaken soo luten, aus wan Gott sikj nich aun sienen Sän kjemmat. Un Gott sien Sän mott soo jaumalich toobrinjen. Dee moakt, dee well daut emma dän Wajch moaken luten, aus, oh, dit stemt nich, dit es nich rajcht, wan Gott junt soo aus dit behaundlen deit. Well, daut es waut dee met Jesus deit. Daut näakjste Dinkj es, de Soton, dee well emma sikj soo doonen, aus wan hee well in ons favor sennen. Dee well emma han, un daut es waut vondoag dän Dach uk soo doaropp aunkjemt. Wäa es vondoag dän Dach nich, daut dee well wäa famous woaren? Wäa es vondoag dän Dach nich soo jesonnen, like, wan wie mol ons Nomen kunnen groot moaken, wan wie mol wiesen kunnen, jo, daut es waut hee deit met Jesus Rot jäwen, hee saul sikj von dän Tempel rauf loten. Like, woo väl woaren de Menschen dan nich von die hoolen? Nich daut mol. Soo, aul dee Vesieekjungen, aul dee Vesieekjungen, wan wie ons doa nich unjasieekjen doonen, wie gonen derch deeselwje. Woo väl kjemt ons en onse Jedanken waut nenn? Wan ekj dit mol wiesen, like, wie woaren väl to Sied jestalt, es toom Biespel. Von ons woat schlajcht jerät, nä? Woo leicht kjemt de fleeschliche Natua doa mank, daut dee dan mol wudd wellen mol een bät wiesen. Like, wie woaren vestalt, wie sent bliewen een kjlienet Gruppje un es schia nich mäajlich, met mea wäm to veseenen, daut wie mol eene jratre Grupp kjennen woaren. Un woo leicht es de Vesieekja doa nich krakjt soo, daut dee doa wudd wellen komen, wan, wies mol, nä? No, wie sellen Gott nich vesieekjen. Daut steit jeschräwen, wie sellen Gott nich vesieekjen. Wan dee ons well een kjlienet Gruppje von sas ooda acht Famieljes han, dan lot daut soo daut sennen. Daut es noch emma soo daut jewast. Daut de Kjoakj, daut Christus sien Kjarpa emma een kjliene Äwabliefsel aulewäajen jewast es. Daut es normal. Un bloos daut Velangen han, groot un famous to woaren, es krakjt dänselwjen dän Soton siene Idee jrots. Un doawäajen jrots well wie ons nich loten veleiden von dän Soton, wan hee ons aule soone opp disen kluake Ideeen aunbeeden deit. Oba nu woa wie von Limes aunfangen aun to kjikjen. Woo es Jesus krakjt soo vesocht aus wie? Un woo es Jesus siene Vesieekjunk doch oba gaunz aundasch aus onse? Daut ieeschte Poat, waut wie hia wellen beseenen, daut es, Jesus wia werkjlich soo vesocht aus wie, bloos daut hee wia onen to sindjen. Wan wie mol kjikjen no Hebräa 2, Varsch 17 un 18. Hebräa 2, Varsch 17 un 18. Hee sajcht soo dit: Doawäajen must hee en aules soo woaren aus siene Breeda, daut hee fa an en sien Deenst ver Gott een tru un erboarmenda Huagenpriesta sennen kunn, un de Sinden von de Menschen wajchnämen. Wiels hee selfst jeläden haft un vesocht worden es, kaun hee dee halpen, dee vesocht woaren. Un bloos dit mott wie eena soo denkjen. Bloos hee wort krakjt soo vesocht aus wie, bloos hee wia onen to sindjen. Like, waut well ekj hia met sajen? Daut wan Jesus vesocht wort, daut kjeem nuscht nich mol doaropp aun, soo aus wie ekj aul säd, daut hee doa must äwa jrebblen. Ieescht mol must daut bedenkjen. No, daut wia gaunz kloa fuaz von am, wan de Vesieekjunk aunfunk, woone Sied hee wudd nämen. Wiels daut kjemt nich mol doaropp aun. Wiels wie motten doaraun denkjen, daut een Mensch vesindicht sikj nich bloos met Woakjen. Een Mensch vesindicht sikj met de Jedanken. Een Mensch vesindicht sikj met waut am jankat. Wan wie bloos mol kjikjen, waut Jesus sajcht von met Lost kjikjen. Wan du met Lost kjikjen deist, dan hast du aul em Hoat Ehe jebroaken. Du kaust die von buten noch krakjt soo oppstalen, oba soont woat die kjeenmol nich doonen. Oba ennalich dien Velangen un diene Lost es du aul aun de Oabeit. Jesus sajcht, du hast aul em Hoat Ehe jebroaken. Soont finj wie nervös aun Jesus. Menschen kjennen daut mau emol disen Wajch vestonen. De Lost, de Sind to doonen, wia du aul doa bennen. Un dan sajcht Jesus, em Hoat hast daut dan aul jedonen. Oba de Mensch fuaz kaun sikj von buten aufsteewen un fa de Menschen sikj soo doonen, oh, soont wudd ekj kjeenmol nich doonen. Om witt to wauschen. No, Jesus durf nich sikj von buten aundasch oppstalen, aus hee von bennen aul jesonnen wia. Hee durf nich soont doonen. Soo, daut es waut hee aundasch wia aus wie. Wie seenen uk en Filippa 2, Varsch 6 bat 9. Filippa 2, Varsch 6 bat 9. Jesus wia von Natua häa Gott. Oba daut sach hee nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. Hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut, neem eene Jestault aun aus een Kjnajcht un wort doaderch soo aus wie Menschen, jebuaren aus een Mensch. Deemootich muak hee sikj jerinj un wort jehuarsom bat däm Doot, jo, bat däm Doot aum Kjriez. Doawäajen haft Gott am uk huach jehowen un eenen Nomen jejäft, dee äwa aule Nomes es. Jesus wia von de Natua häa Gott. Kaun Gott siene Natua. Wan hee hia em Fleesch wia, hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut, oba trock hee siene Gottheit ut? Trock Jesus sikj sindlichet Fleesch aun? No, hee deed nich. Hee wort soo aus wie, oba wie derwen nie nich talen, daut Jesus sikj haud Sind aunjetrocken. Siene Natua wia nich sindlich. De Sind kjeem derch Adam. Wan wie dit soo kloa em Denkj hoolen, wie weeten daut, doa woat nu doajäajen jeprädicht. Doa woat nu soo jeprädicht, aus wan Maria uk perfekt wia. Aundasch kunn Jesus nich perfekt jewast sennen. I mean, daut es eene Errlia. Wan wie sea, sea väasechtich sennen, daut wie ons soo nervös loten enjäwen. Maria wia bejnodicht. Wan du perfekt best, dan brukst du nich bejnodicht woaren. Daut kaun ekj die sajen. Oba Maria wia soo aufhenjich von Jnod aus wie sent. Maria haud Jnod jefungen ver Gott. Un dit mott wie mau mol deepa studieren, mott wie daut ieescht mol bejriepen kjennen, waut meent daut, wan du von Jnod aufhenjich best? Jesus wia nich von Jnod aufhenjich. Wia daut mäajlich, daut Jesus kunn von eene sindliche Fru jebuaren woaren un oba perfekt sennen? Yes. Wuarom? Wäajen sien Voda wia Gott, wua kjeene Sind en es. Es Gott siene Natua stoakj jenuach, daut Gott siene Natua, daut siene jeistelje Natua daut Fleesch äwanemt un daut Fleesch unja Kontroll helt un daut Fleesch am gaunz jehuarsom es, perfectly jehuarsom es? Wäajen wan wie jebuaren woaren, von ons sajcht daut, en Sind wort wie em Muttalief aunjesat. En Sinden wort ekj jebuaren. Woat daut von Jesus jesajcht? No, hee wort nich en Sinden aunjesat. Hee wort von dän Heiljen Jeist aunjesat em Muttalief. Un daut waut von dän Heiljen Jeist jebuaren woat, daut es perfekt. Daut es 100% perfekt. Un dit es waut daut meent, wan hee sajcht, Jesus wia von Natua häa Gott. Hee wia von Natua häa Gott. Hee wia de Gott, waut hia Fleesch un Bloot aunnemt, om hia opp de Ieed gonen, Waut en aule Wäaj soo ons woat änlich sennen, hee haft jeläden, hee kunn de Hett feelen, hee kunn Meed feelen, hee kunn Hunga feelen, hee kunn aul dee Dinja, wuamet een Mensch sikj nich vesindjen deit, daut kunn hee aula feelen. Oba de Lost no de Sind wia nich en am. Daut es waut doa aundasch wia. Oba äwens haft hee krakjt soo jeläden aus wie. Un wie woaren lota noch kjikjen, waut Jakobus doamet meent, wan hee rät von vesocht woaren. Daut wie daut met bejriepen kjennen, waut es de Unjascheet? Woo must de Vesieekjunk aun Jesus naunkomen? Woo kjemt de Vesieekjunk aun ons naun? Un wie woaren moakjen, daut es een sea groota Unjascheet. Oba wie daut en Denkj hoolen. Jesus wia von Natua häa Gott. Un de Sind haud kjeene Macht aun am. Et kjeem nich mol doaropp aun, daut hee äwahaupt doaräwa docht. Oba wie motten denkjen aun waut fa een Unjascheet, wan de Som groot jenuach es, to jewennen, dan denkjen Menschen noch aun, well ekj de Sind doonen ooda well ekj dee nich doonen. Wan ekj de Menschen nich bie haud en de Sind, oh, dan well ekj mie nich no mienen Nomen vedoawen. See, dit es de Sach, waut never, never bie Jesus nich mol to Froag kjeem. Wan wie mol no Korinta, 2. Korinta 5, Varsch 21 gonen. 2. Korinta 5, Varsch 21. Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist. Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist. Waut well de Schriewa hia met sajen? Wist Jesus nich om de Sind om, daut daut Sind jeef? Jo, daut wist hee. Daut es nich waut fa een Wuat hia jebrukt woat. Daut Wuat, waut hia jebrukt woat, daut sajcht, Gott muak dän, dee kjeene Sind kjand. Dee kjeene Sind kjand. Woo kjand hee dee nich? Hee wia kjeenmol bekaunt met, daut hee selfst een Velangen no de Sind haud. Daut de Sind doa wia, wist hee sea goot. Hee wia nich onbekaunt. Hee es de aulweetenda Gott. Oba hee haud, Gott muak dän, wan wie daut Wuat wellen brucken, waut doa werkjlich opp Jriechisch jebrukt woat, daut Wuat kjanen, daut haft to doonen uk met Jemeenschoft. Daut meent daut, wan wie met waut to doonen haben, wie sent met waut vebungen. Dan woa wie daut soo dit läsen. Gott muak dän, dee met kjeene Sind vebungen wia. Woat ons daut mea Senn moaken? Gott muak dän, dee met kjeene Sind vebungen wia, en onse Städ to Sind. Daut wie derch am ver Gott jerajcht woaren, soo aus daut fa am jellen deed. See, doa wia kjeene Sind en am, nich mol de Jedanken, daut hee noch wull de Sind proowen. Daut kjemt nich mol doaropp aun. Un bloos aun denkjen. Bloos daut hee sull doaraun denkjen, daut hee sull een eensjet Dinkj doonen jäajen Gott, daut kunn hee sikj nich mol doa, like, daut haud nich mol en am sien Denkjen bennen Rum. Wuarom? Wiels see, von de Natua häa wia hee Gott. Hee wia perfekt en siene Natua. Johanes 8, Varsch 46, doa deed Jesus selfst Zeichnis jäwen. Un hee deed dee selfst mol loten proowen. Dee deeden am soo sea beschuldjen, daut hee haud een beesen Jeist. Hee deed derch dän Soton de beese Jeista utdriewen. Aulahaunt Beschuldjungen deeden see Jesus beschuldjen. Un Jesus sajcht, soo steit. Johanes 8, Varsch 46. Hee sajcht: "Wäa von junt kaun mie eene Sind nowiesen?" Hia sajcht Jesus daut selfst. Oba wies mie daut mol. Hee kaun je irjentwua mol eene Sind mol wiesen. Wiels see kunnen goanich. Doa kunn kjeena nich mol no waut hanwiesen, daut see Jesus met Sind beschuldjen kunnen. Wiels doa wia kjeene Sind en am. Un wan ekj de Woarheit räd, wuarom jleew jie mie dan nich? Doa haud kjeenmol, see hauden sikj kjeenmol nich kunt von eene eensje Persoon nodenkjen en de gaunze Schreft bat dän Moment. Waut du must eefach mol nich met Sind beschuldjen wia. Wie wudden motten sajen, aul de Profeeten, waut doa verhäa jeläft hauden, aules wia een kjlien bät growen deed, dee fungen noch emma aule Beschuldjungen. Un dan mau noch en Elia. Soon grootet Woakj aus Gott uk jedonen haud derch Elia opp dän Boajch Karmel doa soo. Un woo Elia soon grootet Woakj doa utjeeeft haud, daut daut Fia vom Himmel foll un daut Opfa doa vebrennd, un daut hee 450 Baalsprofeeten leet ombrinjen. Dee, Gott haud een Jeräajel äwa dee, un Gott haud een Jefaulen aun dee, dee hia emol von dise Ieed wajch. Un hee haud soon grootet Woakj jedonen, oba dan fa eene Mejal, I mean, fa eene Fru, rant hee fa sien Läwen. Aus Elia dan es trigj doa no Israel kjeem, un, na, Isabel daut erwoat, daut Elia haft äare Profeeten, wiels daut wieren Isabel äare Profeeten. Dee haud hee omjebrocht, dan sajcht Isabel, dan woa Elia krakjt soo stell. Un dan sitt hee daut wajch. Elia haud je daut aul jeseenen, woo groot Gott siene Macht wia. Elia haud je daut aul jeseenen, wan hee opp dän Boajch saut un doa kjeemen 250 Soldoten un Elia räd un dan foll Fia vom Himmel un, like, dee kunnen aun am nuscht nich doonen. Un aul daut Groote, waut Elia aul jedonen haud, nu es eene Fru, waut doa sajcht, ekj well Elia ombrinjen, un dan rant hee fa sien Läwen, un dan sajcht hee, Gott, nemm am bloos mol wajch. Kjenn jie seenen, woo fälahauftich even de jratste Profeeten sent? Woo kjlien jleewich dee hastich doch noch woaren sent. Jieda Mensch, waut doa jeläft haft, Noah kunn nich frie sennen von Beschuldjunk. Wiels haft hee, aus hee jrod met siene Famielje toop jerat fa de Sintflut, dan besippt hee sikj toom Schwien. Un soo steit see wada, daut Abraham es nich frie von Beschuldjunk. Un David es nich frie von Beschuldjunk. Like, doa es nich eene Persoon opp dise Ieed, waut die jeit to beschuldjen. Jesus oba wada sajcht, hee woat, wies mie dan mol. Wies mie mol. Like, wan een von jane, aul de Profeeten, aul dise groote Nomes en de Bibel, aul dise groote Nomes doa en de Bibel, dee jinjen noch aula to beschuldjen. Dee kunnen noch aula wiesen no dee met Sind. Even Moses. Daut hee nich Gott haud rajcht jeieet, met doa aun dän Steen aunschlonen, daut daut Volkj Wota haud. Un hee kunn doaderch nich mol en daut vesproakne Launt nenn. Aule Menschen, waut ver Jesus jeläft hauden un no däm, dee jinjen aula to beschuldjen, un dee jinjen aula Haunt to wiesen, daut no dise Sind ooda no de aundre. Hia sajcht Jesus, wäa von junt kaun mie eene Sind wiesen? Wäa von junt kaun mie eene Sind nowiesen? Wäa, like, dee kunnen nich. Doa wia nuscht nich aun Jesus, wua de Sind ne Macht aun am haud. Dee kunnen nuscht nich doonen. 1. Petrus 2, Varsch 22 un 23. Doa sajcht Petrus es dit: Jesus haud kjeene Sind jedonen. Dit jeit uk wada von sest kjeen to sajen aus bloos von Jesus. Äwa siene Leppen sent kjeene Läajes jekomen. Hee schull niemols trigj, wan see am schullen. Hee dreef nich Rach to eewen, wan hee lieden must. Hee jeef Gott daut aun Haunt, dee doa rajcht rechten woat. Hee wia soo aus een Laum, waut en de Schlachtstäd jeleit woat, un hee deed sien Mul nich op. Hee leet sikj daut rein aula jefaulen. Hee haud soon Vetruen opp Gott, daut Gott woat nuscht wieda loten passieren, aus Gott daut well. Un hee selfst wist daut. Daut dise Jemeenschoft tweschen am un Gott, dee wudd nie nich jebroaken woaren, bat hee de Sind ieescht wudd opp sikj jenomen haben. Daut es een Thema gaunz un goa apoat. Oba nu woa wie mol kjikjen. Jesus, doa wia kjeene Sind aun am, de Lost, dee deed nuscht aun am. Von wua kjeemen de Vesieekjungen dan? De Vesieekjungen en Jesus, dee musten von buten aun am naunkomen. Wiels von bennen rut haud hee, wia kjeene Jefoa, daut daut äwahaupt doaropp aunkjeem, daut hee vesocht wort. Oba de Vesieekjungen, dee worden von buten aun am naunjebrocht. De Soton, dee kjeem von buten aun am naun, met aul de Vesieekjungen. Es daut bie ons uk soo? Daut de Vesieekjung, daut wie emma dän Soton de Schult jäwen kjennen. Es daut bie ons soo, daut wie emma kjennen, daut wie kjennen sajen: "Oh, de Soton haft mie soo vesocht." Waut sajcht een Mensch doamet? Weet jie waut, wan een Mensch dän Wajch räden deit: "Oh, de Soton, dee kjeem un vesocht mie." Weet jie, waut wie doamet sajen? Daut ekj von bennen haud soo mol kjeene Lost, de Sind to doonen, wiels daut wia dise Krauft von buten. No, daut es nich, waut de Bibel sajcht. De Bibel sajcht, de Vesieekjungen, waut wie derchgonen, es gaunz aundasch aus Jesus siene Vesieekjung en dee Hinsecht han. Wuarom? Aulsoo, ekj well daut noch nich sajen, bat wie daut ieescht jeläst han, un dan woa wie doa nengonen. Emol en Jakobus 1, Varsch 12 gonen. Jakobus 1, Varsch 12. Un dan well wie mol dän Unjascheet seenen, daut, ha jie mol äwa jedocht, daut Gott wudd nich mol han durft dän Soton moaken, un wie wudden doano sindjen? Wan daut kjeen Soton jeef, un wie wieren bloos wie selfst, soo aus wie nu sent, wudd wie dan frie sennen von vesocht woaren? Eenje Menschen wudden sajen: "Jo, ekj frei mie aul, daut wan de Soton ieescht woat jebungen woaren opp 1000 Joa, daut hee woat nich mea kjennen gonen vesieekjen. Ekj frei mie, jo, ekj frei mie doa uk too." Oba wan diene fleeschelje Natua krakjt soo blift aus nu, un de Soton woat jebungen, best du dan frie von Vesieekjung? Daut well ekj die woll froagen. Sent diene Vesieekjungen dan aula, wan de Soton nu jebungen woat? Wiels wan du jleefst, daut de Vesieekjungen dan woaren aula sennen, dan hast du noch nich bejräpen, waut total depravity meent. Dan hast du noch nich, dan hast du aul vejäten, waut daut meent, daut wie en Sinden jebuaren. Dan hast du aul vejäten von waut daut meent, wie sent, de Sind wia aul en mie, ea ekj jebuaren wia. Dit es, waut wie ons wellen ankjikjen. Dit sajcht Jakobus ons. Dit saj nich ekj. Wie wellen mol kjikjen. Jakobus 1, Varsch 12 un dan doa wieda. Seelich es de Maun, dee nich vesocht, wan hee vesocht woat, un uthelt, wan hee opp de Proow jestalt woat. Wan hee de Proow bestonen haft, woat am de Läwenskroon jerekjt woaren, dee de Herr dämjanjen vesproaken haft, dee am goot es. Oba nu kjemt daut, wua wie dän Noagel gaunz en daut Soakj nenn. Wan een Mensch vesocht woat, saul hee niemols sajen, daut Gott am vesieekjt. Gott kaun nich toom Beesen vesocht woaren un hee vesieekjt uk kjeen. Oba hia es de 14. Varsch, waut ons dit saul sea, sea kloa ensinkjen. Oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost vesocht woat. Jo, wie seenen, daut brukt nich mol de Soton doa soo buten. Soo aus Jesus vesocht wort, de Soton kjeem von buten un am naun. No, de Soton, dee jlikjt veleicht aul wajch, daut hee nich noch de Schult uk noch well droagen, wan wie sindjen doonen. Wuarom? Hee sajcht, een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat. Wie woaren en Sind jebuaren. De Sind es en ons, wan wie jebuaren woaren, un daut darf noch nich soo lang dieren, dan moakj wie daut aul, wan du een fresch jebuarenet Kjint em Hus hast, un daut, woo ut Wuat daut aul schrieen deit, un woo sikj daut Kjarpa stiew moaken deit, un wan daut nich aules kjricht, waut daut well. Daut wiest daut von kjlien aun. Nu sie ekj de Kjennich hia em Hus. Nu mott daut mien Wajch gonen. Daut es waut Rebekah sajcht. Daut schmocke Enjelkje, waut jie han en de Dakj enjerolt, oba no, no, horch mol. Daut es eene Schlang en de Winjel enjerolt. Daut hieet sikj grulich. Väle Mames jleichen nich, daut to hieren, daut sent je doch soone schmocke Babys un daut sent uk. Daut es krakjt, wuarom Gott de Babys haft soo sea naut jemoakt un soo schwak jemoakt, daut de Babys de Elren nich doot moaken. Un daut es wuarom Gott de Babys soo schmock jemoakt haft, daut de Elren daut Baby nich doot moaken. Oba kjikj mol, de Sind es en de Menschen, wan dee jebuaren woaren. Un de sindje Natua es daut, waut ons vesieekjen deit. Daut es wuarom ekj saj, wan de Soton aul wudd, wan dee nu aul jebungen wia, oba onse Natua noch nich jeendat es, well wie ons nich veläajen, daut wie jleewen, onse Vesieekjungen sent dan aula. No, Jakobus es hia sea kloa met. Hee sajcht, oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat. Wan de beese Lost sikj ieescht faustjesat haft, woat de Sind jebuaren. Wan wie von onse beese Lost metjeräten woaren, daut es maunchmol veleicht noch nich gaunz doa soo openboa fa aundre Menschen. Wie weeten daut, fa Gott es daut aul kloa. Oba fa aundre Menschen schauft noch eene Tiet lang to heichlen. Oba dan emma hastich, dan kjemt daut vondoag un dan lot daut hia en jreelje Dinja, wua eena schia enfrist, bloos von de Horchen. Grosome Dinja passieren doa. Un ekj fruach miene Fru jistren, daut jreelje Dinkj, waut wie wada to hieren jekjräajen haben, waut doa aunjeit, woo Menschen misshaundelt woaren. Jleew wie noch emma nich aun total depravity? Jleew wie noch emma nich, daut de Mensch totally depraved es? Daut passieet rom ons. Un dan well wie daut noch emma nich toostonen, daut de Mensch gaunz vedorwen es en de Sind. Wiels dee woat von siene ieejne Lost metjeräten. Daut es daut Beese, waut doa es. Un dan noch saul een Mensch nich too väl von de Schreft weeten. Wiels dan woat hee veleit. Wiels ekj wensch, dee worden aula veleit von de Schreft. Ekj wensch, dee worden aula soo sea veleit, daut dee gaunz vekjieet sent en de Welt äare Uagen. Oba hee sajcht, wan de beese Lost sikj ieescht faustjesat haft, woat de Sind jebuaren. Un wan de Sind jedonen es, brinjt see dän Doot. De Jedanken sent dee, waut sikj daut ieeschte met de Sind beschaftjen doonen. De Jedanken aun de Sind sent dee, waut dän Janka fa de Sind veuasoaken doonen. Un wan doa nich eene aulmajchtje Haunt es, dee de Persoon trigjhoolt von daut, waut hee sikj jankren lat, daut es, waut daut hia sajcht. Dan sat de Sind aun, un wan dee jedonen woat, dan brinjt see dän Doot. Jo, wie Gott opp eemol danken, daut hee ons haft actually woo väl mol trigjjehoolen von de beese Dinja, waut ons jankren deeden. Von de beese Dinja, wua wie musten äwa jrebblen, well ekj doonen ooda well ekj nich doonen. Wiels bloos doaraun jrebblen, bloos doaraun jrebblen, well ekj, well ekj nich. Daut moakt ons aul to de Sinda, soo aus wan wie dee jedonen hauden. Daut es, waut daut meent, wan Jesus sajcht, wäa met Lost kjikjt, dee haft aul em Hoat Ehe jebroaken. Hee sajcht, lot junt nuscht väamoaken, leewe Breeda. Aule goode Sachen komen von bowen rauf. Kjikj, dit es, wua ekj han well. Aule goode Sachen, dee komen von bowen rauf. Kjikj mol, Jakobus, aus daut meist krakjt es, dee deit ons hia emol een Bilt väamoaken. Kjikj mol, dit es waut daut Beese, waut een Mensch es, dee woat von siene ieejne Lost metjeräten. Un dan foaken stonen wie doa un jrebblen, oh je, woo dicht bie wia ekj, daut ekj daut wudd jedonen haben? Like, woo dicht bie wia ekj, un woo von de Jefoa wia ekj aul, daut ekj doa en dee Sind wudd sennen nenjeroden? Weet jie waut, waut Jakobus hia fuaz en dän Kontext hia toomoaken deit? Hee sajcht, aule goode Sachen, aule goode Sachen un aule volkomne Gowen komen von bowen rauf. Moakt ons dit Senn, daut daut de Krauft, waut doa von bowen rauf kjemt, dee bewoat die actually? Daut die daut Beese, waut en die wia, un de Lost, waut en die wia, waut die veuasoaken deed, dee leet die daut nich, daut du daut doonen kaust? Daut es, waut Jakobus hia prooft ons to sajen. Daut du daut nich jedonen hast, daut es een goodet Dinkj. Von wua kjemt daut häa? Daut kjemt von bowen rauf. Daut wia nich en die, daut bie foll aun, no, ekj sie een Christ, no. Daut wia Gott siene aulmajchtje Haunt, waut rauf kjemt un bewoat ons. Un daut es, woo wie wellen bewoat sennen, waut daut meent. Jleeft mie daut. Wiels wan wie een Dach woaren to ons selfst jeloten woaren, daut woat soo oajch woaren met ons, aus kjeena sikj daut wudd haben kunt äwatalen. Un Petrus sajcht, daut wudd bäta sennen, wan dee never von Jesus jehieet haud. Oba Gott sie Dank, hee haft ons een Vespräakjen jejäft, wua wie faust aun hoolen. Daut hee, dee daut goode Woakj en ons haft aunjefongen, dee woat daut uk foadich moaken. Wie sent jestampelt fa am. Un hee es daut, wäa doa nu sitt, un hee lat dise goode Gowen von bowen rauf komen, toom ons bejrenzen, toom ons beeset Fleesch nich dän Wellen to loten, toom ons beeset Fleesch kjriezjen. Hee sajcht, dee komen vom Voda, dee daut Licht jemoakt haft. Hee veendat sikj nich un hee vewakjselt nich Dach met Diestret. Hee woat nich een Dach soo jesonnen sennen un een Dach soo jesonnen. Dit sent de miene, dise bewoa ekj, dee doo ekj strofen un sichtijen, dit sent miene. Un hee sajcht, kjeena woat dee ut miene Haunt rutrieten. Gott sie Dank. Oba dee Kredit woa wie ons nie nich selfst toospräakjen. Wiels wie motten daut aula toostonen, daut wie en dän 14. Varsch bennen sent. Oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat. Dee Varsch well wie ons toospräakjen, wiels daut es krakjt jrods, waut wie sent, wan Gott ons gonen lat. Oba Gott sie Dank, daut wie dise näakjste Varschen hia seenen kjennen, kjikj mol, de goode Gowen, waut vom Himmel raufkomen. De goode Gowen, waut ons von dit, onsen ieejnen Janka wajchrieten. De goode Gowen, waut onsen ieejnen Well bräakjen doonen. Un de Heilje Jeist, waut daut wirkjen deit en ons, soo aus Paulus sajcht, Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen uk daut foadich moaken. Doa hab wie emma Gott doafäa to vedanken. Daut wan ons opp eemol de Sind äakjlen deit, dan woa wie ons nich selfst opp de Schulla kloppen. Woa wie daut nich doonen. Wiels wie woaren ons aunschmäaren. Wiels daut wie nich soo, daut ons de Sind äakjlen deit. No, wie haben eene Leew aun de Sind. Wuarom äakjelt ons dee dan? Gott sie Dank, derch sienen Jeist. Hee kjeem un muak dise Endrunk en ons. Hee wia daut, wäa sikj ons stamplen deed, aus wie noch Gott siene Fiend wieren. Waut sajcht Reema 5? Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Jesus fa ons Gottloose to rajchte Tiet. Daut deed hee aula, aus wie noch Gott siene Fiend wieren, aus wie selfst nich wullen. Un aus wie selfst nich kunnen. Un wiels von ons selfst ut, de Psalm 51 sajcht, doa hab wie mol äwa jeläst, de Sind wia en mie, aus ekj en Muttalief aunsach, un wia en mie, aus ekj jebuaren wia. Like, doa wia jenuach, daut Gott, daut daut aul kjeen Soton jebrukt haud. Doa wia aul jenuach Vesieekjunk, doa wia jenuach Sind en mie, doa es kjeen Unjascheet tweschen ons un dän Soton, meist krakjt, waut wie motten sajen. Dee Velangen, Beeset to doonen, daut wia aul von de Natua häa. Von dän Adam, Eva äare Sindenfaul aun un von doa wieda es bloos waut vom Fleesch jebuaren woat, es Fleesch, aus Johanes 3 Varsch 6 sajcht. Waut vom Fleesch jebuaren woat, es Fleesch, un waut vom Jeist jebuaren woat, es Jeist. Wan wie vom Jeist jebuaren sent, dan es dee gaunze Endrunk doa, daut Velangen, daut change, de gaunze Verhältnis von een Mensch, daut change, wiels nu es selfst waut en Kontroll aus ons Fleesch un Bloot. Daut es wuarom Paulus en Galata 5 soo sea kloa räden kaun, waut de Woakjen sent vom Fleesch, un daut es bloos daut aul daut Jreiliche, aul daut Mord, Ehebruch, Hurarie, onbendjet Läwen, aul daut es doa. Un dan sajcht hee, dän Jeist siene Frucht. Wan wie vom Jeist jebuaren sent, dan es daut aundasch bie ons. Dän Jeist siene Frucht es waut? Leew, Fräd, frintlich, goot jesonnen sennen, Leew, Gloowen, Selfstbeharschunk un waut emma doa noch woat kjennen jenant woaren, waut goode Dinja sent. Daut es waut de Heilje Jeist wirkjen deit. Daut es waut Jesus hia meent, wan hee to Nikodemus rät. Hee sajcht, waut vom Fleesch jebuaren woat, es Fleesch. Like, daut Poat, waut jie sent vom Fleesch, daut es krakjt daut, waut Jakobus hia sajcht en 1 Varsch 14. Oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat. Psalm 51 sajcht ons, wua daut kjemt, von wua daut häakjemt, wiels daut kjemt aul von de Jeburt aun. Oba waut vom Jeist jebuaren woat, daut es Jeist. Daut es gaunz aundasch. Dee Frucht, dee kjemt, dee es gaunz aundasch. Un daut hab wie nich selfst jedonen. Daut wia nich, daut wie ons een Dach mol soo sea aunstrenjen, daut wie mol kunnen vom Jeist jebuaren woaren. Daut wia nich, daut wie een Dach mol soo kluak wieren un daut wie sajen, oh, oh, nu well ekj dän Heiljen Jeist haben. No. Wan wie opp eemol een Velangen haben, daut Gott sien Jeist saul mea en ons wirkjen loten, waut jleew jie, es aul ieescht aun Oabeit jewast, daut wie daut äwahaupt wullen? Oba Paulus sajcht ons, daut Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un uk daut foadich moaken. Hee es daut, wäa sikj dit well, dit to doonen. Denkjst, wan daut von ons wia aufhenjich jewast, dan woa wie bloos mol Reema 8, Varsch 5 bat 7 läsen. Reema 8, Varsch 5 bat 7. Hee sajcht, es dit: Dee, dee noch fleeschlich sent, beschaftjen sikj met daut, waut toom Fleesch jehieet. Dee oba, dee dän Jeist haben, met Dinja, dee toom Jeist jehieren. Dee, dee vom Jeist komen. Dee, waut noch fleeschlich sent. Waut fleeschlich sennen, waut meent daut? Daut meent bloos krakjt soo sennen, aus wie von de Natua jebuaren sent, onen daut ons dise Endrunk passieet es. Bloos krakjt soo bliewen von de Natua. Du best oppem Wajch no de Hal. Toom veloaren gonen brukst du nuscht to doonen. Bloos natieelich jebuaren woaren un best oppem Wajch no de Hal. Oba toom jerat woaren, mott de Heilje Jeist waut aundret moaken von die. Dee mott die nieet Läwen jäwen. Du motst Gott sien Kjint woaren. Un daut es aules soon Dinkj, waut wie nich selfst doonen kjennen. Daut es aules soon Dinkj, waut Gott en ons deit. Hee sajcht hia wieda en Reema 8, Varsch 6. Hee sajcht: Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschäftigt, fa dän meent daut de Doot. Wäa oba dän Jeist haft, fa dän meent daut daut Läwen un Fräd. See, hia sajcht hee daut, hia daut selwje wada. Dee holt dit, wuarom haft Paulus hia een Wajch von, hia eefach hia tweemol deeselwje Dinja beschräwen? Wiels hee meent daut soo. Hee deit daut opp iernst een bät doa väahäwen. Waut hee doamet meent. Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott. Wäm es dit framd, daut een Mensch Gott nich lieden kaun? Wäm es daut framd, daut een Mensch Gott sikj oajren deit äwa Gott? Un dan moakt daut lota aun sennen, wan doa von Gott jerät woat, wan doa von daut Evangelium jerät woat. Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott, wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es, uk nich kunn. Daut es waut, woo de Griechische daut rät, daut sajcht. Uk nich kunn. Hee haft kjeene Fäichkjeit, daut to doonen. De plautdietsche Bibel haft doa noch een kjlien bät wieda biejeschräwen. Hee sajcht, wan daut uk noch well. Daut hieet sikj soo aus wan een Mensch noch well. Daut hieet sikj soo aus wan een Mensch noch well, dan wudd hee nich mol kjennen. Oba hia es de Sach bloos, de Bibel sajcht kjeenmol nich, daut een Mensch well. De Bibel sajcht ons kjeenmol nich, daut de Mensch mol ut sikj selfst dit well. No, dee haft kjeenmol nich een Well jehaut. De Well, dee mott ons ieescht noch en ons jewirkjt, daut wie daut äwahaupt wellen. Un soo daut es krakjt jrod, waut de Unjascheet es tweschen, wan Jesus vesocht woat, de gaunze dämonische Welt kjemt aun am naun. Un hee woat soo hunjsch vesocht, aus kjeena von ons jemols wudd han kunt vedroagen, vesocht to woaren. Like, wan doa mol es wäa vesocht worden, daut wia Jesus. Wan doa mol wäa werkjlich, werkjlich hoat opp de Proow jestalt wort, daut wia Jesus. Oba wan doa mol wäa werkjlich kunn oppwiesen, daut hee haud de Proow bestonen, daut wia Jesus. Un dit es krakjt jrod, met waut ekj well schluten. De Stemm haud jesajcht: "Dit es mien leewa Sän, met dän ekj sea tofräd sie." Un dan wiest Gott daut uk met een Test, daut daut uk soo es. Jesus proowd sikj selfst, daut hee Gott sien Sän wia. Jesus proowd sikj selfst staunthaft to bliewen, endäm daut hee soo hoat vesocht wort, woo kjeen Mensch wudd han kunt bestonen bliewen en de Vesieekjunk. Wiels een Mensch woat ieeschtlich aul vesocht von siene ieejne beese Lost, un dee vespält dee aul doabie, wan hee nich dän Heiljen Jeist haft, toom am stoakj hoolen, toom am doajäajen fechten. Oba Jesus met siene ieejne Krauft, wiels hee de Sän Gottes es, proowd daut met siene ieejne Muskels. Hee bestunt de Proow. Un nich mol bloos 99 Prozent, wan wie en de School gonen un wie haben jestudieet un ons woat een Examen väajelajcht, un wan wie 89 Prozent en ons Examen haben, dan es daut actually aul goot jenuach. Nich bie Jesus. Wan een Mensch 95 Prozent en sien Examen haft, dan woat hee aul meist krakjt een A plus jejäft en Kanada, ekj weet nich. Wan hee 98 Prozent haft, dan es daut aul een von de hechste Studenten. Haft hee dän Examen, haft hee de Proow bestonen. Jesus wia nie nich 98 Prozent goot. Hee mott 100 Prozent haben. 100 Prozent. Sien Examen, sien Test, waut doa jemoakt woat sennen, aus hee werkjlich de Sän Gottes es, wia 100 Prozent. Un hee bewiest daut doamet, daut daut Himmel un Ieed daut seenen kunnen. Daut es de Sän. Daut es nich bloos jesajcht worden, oba daut es jeprooft worden un bewäsen worden. Dit es Gott sien Sän. Un daut es wuarom wie ons kjennen opp dän veloten. Daut es wuarom, wan hee sajcht, hee steit fa ons aun, daut wie kjennen soo talen, daut es ehrlich. Un daut es, jo, wie ons 100 Prozent opp veloten. Wiels hee es soo 100 Prozent, aus hee de Proow bestunt, wan hee vesocht woat, soo 100 Prozent, aus hee aun ons staunthauft hoolen un ons doa ver Gott repräsentieren, aus wie sent siene Metbreeda. Hee sajcht, hee schämt sikj nich, ons siene Breeda doa to nanen. Daut saul ons Moot jäwen, wieda en daut christelje Läwen. Wiels wie haben doa eenen stoakjen Rada, waut met siene ieejne Krauft emstaund wia, aule Proowen to bestonen bliewen. Un dan, un dee waut de Aunerkjanunk kjricht, daut Gott es sea tofräd met am un waut Jesus fa am goot sajcht, daut nant Gott goot. Amen. Soo darf kjeena sikj ferchten, daut Jesus een Dach woat Krauft velieren, ooda daut hee kaun vesocht woaren, ooda daut hee opp eemol woat, wua met kort komen. No, hee es doa vollstendich un soo 100 Prozent vollkomen aus hee es, soo vollkomen, daut hee ons doa ver Gott hanstalt. Un daut jeft ons Moot, wieda wajch to schaufen, aus Gott siene Kjinja, aus siene Kjoakj wieda wajch to kjrieen, un gaunz besonda dit Wuat, dise goode Norecht, wieda wajch to brinjen, un dee waut daut noch nich kloa haben. Amen. Lot ons schluten. Himmlischa Voda, wie komen hia ver die. Un wie danken die, daut du soo staunthauft best un soo stoakj best, daut die kjeene Vesieekjungen äwahaupt waut aundoonen kaun. Daut du daut aula jedonen hast en onse Städ. Un daut du daut bewäsen hast, daut du werkjlich Gott sien Sän best. Un doamet kjenn wie emma fausta vetruen, daut du doa fa ons ensteist un daut doa opp sest kjeen to veloten es. Himmlischa Voda, muchst du onsen kjlienen Gloowen dan emma stoakja moaken doaraun, daut wie emma dolla doaropp kjikjen doonen, waut du deist un wäa du best. Un mucht ons Velangen emma dolla no die sennen un emma weinja no ons selfst. Un himmlischa Voda, wie woaren soo leicht metjeräten von ons selfst, von onsen ieejnen Janka, von onsen ieejnen Aunseenen. Aunseene Dinja, waut kjeen Wieet haben. Himmlischa Voda, oba du jrod best daut, waut ons bewoaren kaun doafäa, un wie bäden, daut du ons muchst emma dolla änlich moaken, soo staunthauft to stonen jäajen de Vesieekjunk, aus du selfst jestonen hast. Himmlischa Voda, dit aula kaust eensich du werkjen. Un ekj bäd uk fa de Kranke, waut wie nich aula kjennen met Nomen erwähnen, waut doa schwoare Tieden derchgonen, oba Herr, muchst du uk doa bie an aun de Hoaten aun de Oabeit sennen, muchst du an Jeduld jäwen, waut om irjentwoo staunthauft to bliewen. Un muchst du uk met de Rejierunk sennen, waut rom ons es un opp de gaunze Welt. Himmlischa Voda, wie weeten, daut du best sovereign äwa an aula. Un du hast meamol groote Dinja loten passieren, wiels de Menschen nuscht von die wullen. Un du hast schrakjliche Strofen loten äwa Lenda komen. Oba himmlischa Voda, wie bäden om Jnod, daut du muchst Erboarmen äwa soon kjlienet Hoatje, aus du aulewäajen hast. Muchst du daut wäajen diene Kjoakj erzolen doonen, daut wie kjennen en Fräd hia wieda läwen un daut wie kjennen en Fräd dien Wuat vekjindjen, daut wie dienen Nomen kjennen emma wieda un breeda bekaunt moaken. Himmlischa Voda, muchst du de Rejierunk daut em Hoat jäwen, daut see die jehuarsom sent, soo aus Reema 13 sajcht, daut see doa sent aus diene Deenerin, daut see doa sent, om daut Beese bestrofen un daut Goode beloonen. Himmlischa Voda, du auleen best daut, waut daut en diene Macht haft, un doafäa bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.